بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah, dan salawat serta salam senantiasa tercurah pada junjungan kita Baginda Rasulullah beserta keluarga, sahabat, hingga akhir masa. Alhamdulillah, kembali kita diperjumpakan di majelis ilmu yang besar harapan kita. Mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu ini bujur-bujur membawa kita pada kemanfaatan-kemanfaatan, kebaikan-kebaikan di dunia dan terlebih di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Khulasatu Akhlaq As-Salafis Salih. Di perjumpaan terakhir kita masih menjelaskan seputar ومن أخلاقهم رضي الله تعالى عنهم كثرة أدبهم مع من علمهم سورة أو آية من القرآن وهم أطفال. Salafuna saleh itu betul-betul beadab terhadap siapapun nang malajari bebuhan sidin, baik sekadar satu surat Al-Quran atau sekadar satu ayat dari Al-Quran. Sedangkan ketika itu mereka masih kanak-kanak atau kakanakan. Salafuna saleh, walau sudah tuha dan menjadi alim ulama besar, memiliki kedudukan misal di banyak hati umat Islam, banyak baisi murid, banyak baisi pesantren umpamanya, ketika berjumpa dengan guru ngaji bahari ketika halus, mereka bujur-bujur tetap beadab, menjaga adab, baapik, bahkan bagaikan urang nang kada alim sama sekali ketika berjumpa paguruan bahari nang malajari Al-Quran. Berkaitan dengan ini, ومن جملة أدبهم معه أيضا. Termasuk, jar Imam Sya'rani, adabnya para salaf itu terhadap guru ngaji ketika halus, افتقاده بالهدايا والكسوة له ولعياله ومن يلوذ به إكراما له. Mereka para salaf memperhatikan untuk memberi hadiah-hadiah serta pakaian gasan guru ngajinya dan jua gasan kaluarga dari guru ngajinya dan gasan siapapun nang parak atau kerabat dari guru ngajinya. إكراما له, sebagai bentuk memuliakan guru ngaji tadi. Jadi tetap berlanjut para salaf itu bababari hadiah, baju, dan semacamnya kepada paguruan bahari nang malajari mangaji. Bukan cuma paguruan, istri paguruan, anak paguruan, ومن يلوذ به, dan siapapun nang ada keterikatan lawan paguruan, dibabarii jua. إكراما له, sebagai bentuk memuliakan paguruan. Nah, ini akhlaknya salafuna saleh. وكذلك من أخلاقهم عدم البخل على الفقيه الذي يعلم أطفالهم القرآن. Nah, nih nang Handak ulun jelaskan, tapi kada sawat semalam. Termasuk berkaitan dengan ini pula, salafun saleh itu adamul bukhli alal faqih alladzi yu'allimu atfalahum al-Quran. Babuhan sidin kada pamalar, kada engken terhadap ustad, terhadap guru yang malajari anak-anak mereka untuk membaca Quran. Berbeda sedikit lawan nang sebelumnya. Ini kita sebagai kuitan baisi anak halus. Anak kita, kita titip di guru ngaji. Kita sebagai kuitan harus memperhatikan kesejahteraan guru ngaji anak kita. Kaya itu nang dicontohkan salaf. Mereka itu kada pamalar disebut Imam Sya'rani, adamul bukhli, bababari terhadap guru ngaji anak. Zaman wahini semacam TPA atau kada secara resmi TPA, kaum di langgar, kaum di masjid, kakanakan kita ba'da maghrib belajaran lawan sidin. Sebagai kuitan, kita harus memperhatikan guru ngaji anak kita. Jangan satayunya, memang sudah kewajiban inya malajari anakku. Ha, ini pemikiran-pemikiran nang kada pas. Wala yastaktsiruna alaihi syai'an yu'tunahu lahu minad dunya. Dan salafun saleh itu disebut Imam Sya'rani kada maanggap banyak sesuatu nang mereka berikan pada guru ngaji anak-anak mereka dari perkara duniawi. Jadi ketika salaf itu memberi guru ngaji anak mereka, ibarat zaman wahini diberi 500 ribu. Ketika mengeluarkan hadiah 500 ribu gasan guru ngaji anak, bebuhan sidin la yastaktsiruna alaihi syai'an. Kada baanggapan 500 ni kebanyakan. Bahkan maanggap ini sacuil dibanding jasa guru ngaji tadi nang malajari anaknya sampai bisa membaca Quran. Nah, ini cara berpikir nang harus diluruskan. Jangan maanggap hadiah kita memberi guru ngaji anak tuh kebanyakan. Wah, kebanyakan 500 nih memberi. Misal, ulun beri contoh 500. Kebanyakan memberi ini. Padahal 100 gin cukup. Ibarat dalam hati kita ada semacam pandiran semacam itu. Nang ini nih model nang kaya Allah Ta'ala tuh kada melihat lawan kita. Ikam, jar Allah Ta'ala, urusan malajari anak les piano hakun bejuta-juta. Misal nih, bubuhan nang di perkotaan nang sugih-sugih. Ikam urusan melajari anak les bahasa Inggris hakun bejuta-juta. Ikam urusan melajari anak karate hakun bejuta-juta. Ikam urusan melajari anak olahraga sepak bola, basket ini pakai guru privat hakun bejuta-juta. Bahnya untuk malajari membaca kalamku, firmanku, 200 ribu ikam anggap banyak. Kamana mandak muha? Nah, ini nang dalam sudut pandang salaf itu memandang. Makanya di sini disebut, qad hukiya an Ibni Abi Zaid Al-Qayrawani. Diceritakan dari Imam Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani, sahib Ar-Risalah rahimahullah ta'ala, annahu a'ta faqiha waladihi lima allamahu hizban minal Qur'an mi'ata dinar. Suatu hari dikisahkan seorang ulama yang bernama tadi Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani. Sidin ini membarii guru ngaji anak sidin setelah guru ngaji itu melajari anak sidin hizib Al-Quran. Anggap bisa akhirnya nang anak nih mengaji Quran jadi bagus bacaannya, jadi lancar. Mangarti nang anak makharijul huruf, mangarti standar-standar tajwid, bacaan bagus, panjang pendek, madnya. Karena bangga nang kuitan ini, dan kuitan ini ulama jua, dibarilah guru ngaji anak tadi sebanyak apa? Mi'ata dinar, 100 dinar. 100 dinar itu kalau diumpamakan ka rupiah wahini, zaman Nabi tu 1 dinar tu kawa manukar kambing. 1 dinar tu kawa manukar seekor kambing. Kambing nang mantap, bukan nang ceking, nang kurus, kada. Jadi kalau 1 dinar zaman Nabi kawa manukar seekor kambing, berarti berapa nilainya kalau zaman wahini? 1 dinar tu berapa juta rupiah? 3 jutaan lah kambing nang mantap, nang pina semok. Ya tergantung kualitas, tergantung isi daging dan semacamnya. Anggap 3 juta 1 dinar. Kalikan 100, 3 juta kali 100 berapa? 300 juta. Jadi sidin ini mambarii guru ngaji 300 juta. Setelah nang anak lancar mengaji, jasa guru tadi, dibarilah 300 juta duit kita. Mun bahasa bahari, mi'ata dinar, 100 dinar. Faqala lahul faqih. Guru ngaji ketika dibari seitu, baucap kepada Imam Ibn Abi Zaid tadi, "Ana ya sayyidi ma amiltu syai'an astahiqqu bihi hadza kullahu." Wahai tuanku, ujar guru ngaji nih, ulun ini kada manggawi apa-apa, sepele ja nang ulun gawi ni, malajari anak pian mangaji haja, kaitu nah. Sehingga ulun ni kada berhak menerima nang 300 juta ni, kada berhak menerima nang 100 dinar ni. Jadi guru ngaji tadi berpandangan, ulun ni sekedar malajari ngaji aja, kanapa banyaknya bababari, kada berhak ulun menerima. Han, jua bahari nih. Wahini di hadapan. Namun jawaban guru ngaji tadi malah menyinggung Imam Ibn Abi Zaid. Tasinggung sidin. Lalu Imam Ibn Abi Zaid, qala, fahawwala syekh waladahu min indihi ila faqihin akhar. Wa qala, hadza rajulun mustahinun bil Qur'an. Imam Ibnu Abi Zaid setelah dapat ucapan kaya itu dari guru ngaji, lalu sidin apa? Dipindah anak sidin, jangan lagi pian nak ai belajar lawan guru itu. Jangan lagi pian belajar lawan ustadz pian itu tadi. Ulun carikan guru nang lain haja. Kenapa? Karena guru pian itu mustahinun bil Qur'an, sudah meremehkan Al-Qur'an. Nah, mengerti lah pian? Jadi pandangan Imam Ibnu Abi Zaid ketika memberi 300 juta rupiah atau 100 dinar kepada guru ngaji, nang aku bari ini itu justru sacuil dibanding jasa ganal ikam melajari anakku sampai bisa baca Quran. Seandainya lebih dari 100 dinar pun kubari, itu kada menyamai akan dahsyatnya keagungan anakku sampai bisa mengaji. Ketika guru ngaji menolak dengan alasan, aku nih malajari Quran wara, bahasa kita Tanjung. Sama halnya ucapan itu meremehkan Al-Quran yang dilajarkan pada si anak. Ketika inya menjawab, ulun ni malajari Quran haja, kebanyakan nang pian bari. Nih, itu sama halnya ucapan itu dalam hati si guru, Quran tuh sepele haja. Sehingga 300 juta tadi dianggap kebanyakan bagi Quran. Berarti jar Imam Ibn Abi Zaid, di dalam hati guru itu kadada ta'zim lalu-lalu lawan Al-Quran. Sehingga jar sidin, jangan pian belajar lawan guru ngaji itu lagi, lawan nang lain haja, nang lebih mengagungkan Al-Quran. Jadi seharusnya kaya apa? Terima 100 dinar tadi. Karena memang Al-Quran itu ilmu nih, Al-Quran, sehingga nang anak bisa mengaji, itu kadada nilainya dibanding duniawi apapun jua. Kada usah jauh-jauh kita nih. Ditemukan misal obat tertentu untuk menyembuhkan penyakit nang selama ini berabad-abad kada diketahui kayapa cara menyembuhkannya. Tiba-tiba ditemukan satu resep obat tertentu untuk menyembuhkan penyakitnya tuh. Lalu dijuallah obat tadi seharga 1 miliar misal. Bagi urang nang sakit, nang garing, nang mengidap penyakit kronis tersebut, hakun menukari obat tadi 1 miliar. Demi apa? Demi bertahan lagi di dunia 10 atau 15 tahun. Kenapa? Karena bisa menambahi durasi lebih panjang hidup di dunia. Ada Al-Quran ini bukan urusan dunia, boy. Wah, pakai boy. Bukan urusan dunia, manyalamatakan ikam di akhirat. Alahan pada resep obat tadi nang bisa menambahi umur labihanan sampai 15 tahun lagi hanyar mati. Ini urusan ikam ketika anak bisa mengaji, ikam pun bisa selamat dalam kubur gara-gara anak lancar mengaji. Amun ikam menilai kebanyakan itu harusnya sedikit haja bebebari untuk Al-Quran, berarti otak ikam nang kada beres, nang kada paham sejauh itu lagi. Nah, mengerti lah ya? Urang tuh hakun beobat sampai miliaran demi apa? Supaya dapat durasi lebih panjang hidup di dunia. 50 dah umur. Umumnya urang meninggal 60. Ketika umur 50, si kaya raya tadi mengidap satu penyakit. Ujar dokter, 6 bulan lagi pian ni mati. Lalu ditemukan pengobatan nilainya 2 miliar. Yang mana kalau itu diminum oleh urang nang umur 50, prediksi kuatnya bisa bertahan sampai 70 umur. Hakun 2 M tadi keluar. Demi apa? Demi kesembuhan supaya talawas lagi di dunia. Urusan dunia, hidup di dunia supaya tapanjang umur ja 2 M keluar. Ini urusan Al-Quran supaya selamat di akhirat. 200 ribu, ah kebanyakan, kaum ni banyak banar bapinta-pinta. Han, kaum disalahkan. Kaum tuh bisi anak bini nang melajari anak kita. Kada supan kah di mata Allah Ta'ala kita-kita nang urusan agama pamalar gitu. Bah urusan anak kuliah, jurusan A, jurusan B, jaka kawa ginjal tuh sabalah dijual. Ha, ini nih nang kita nih kada ngarti kadang urusan agama, oh mangalihnya. Urusan dunia, ilmu formal, entah jurusan ini, jurusan A, jurusan atau universitas A, B, C untuk jurusan kedokteran dan semacamnya. Hakun nang kuitan sampai bejual pahumaan behektar-hektar, han. Hakun menyandakan surat tanah A, B, C dan yang lain. Untuk apa? Pendidikan formal anak. Bahnya guru ngaji melajari anak sampai mengaji, bahkan hafal anak juz amma, juz 30, barakat guru ngaji tadi. Ketika membari 500 ribu pada guru ngaji, hatinya merasa berat, kebanyakan nih, kebanyakan. Kamana mandak muha ikam di mata Allah Ta'ala? Urusan ikam menyekolahkan anak formal kuliah tadi, tujuannya apa itu? Supaya anak kena ketika sudah dewasa mandiri, dapat pekerjaan duniawi sehingga inya mapan. Kemapanan anak setelah kuliah tuntung tadi itu paling bertahan 30 tahun, batu mati jua inya. Kaya apa akhiratnya? Ada urusan akhirat nang berkesinambungan, kadada batasnya lagi di akhirat. Quran nih, guru ngaji melajari 500 ribu merasa kebanyakan kita. Ini muha mandak ke mana? Tatawa setan dan iblis. Oh man ini kada ngarti kah konsepnya? Kada supan kah itu? Nah, salafun soleh bujur-bujur memahami hal ini. Menghargai bujurnya jasa-jasa mereka-mereka nang melajari anak-anak mereka ilmu. Jasa-jasa guru-guru mereka nang melajari ilmu. Ketika bebebari kada merasa kebanyakan, justru merasa kedikitan, padahal banyak sudah nang dibari. Nah, ini hal yang banyak hilang di akhir zaman. Kita urusan dunia behimat keluar duit, pendidikan A, pendidikan B. Urusan agama kita sepelekan. Bahkan berapa banyak kuitan-kuitan tuh mencari TPA yang gratis. Ketika ada pengumuman iuran TPA naik dari 15 ribu jadi 20 ribu, oh amuk, demo. Wah, kenapa nih, kenapa nih, cinta dunia gurunya. Cinta dunia gurunya. Ikam nang cinta dunia ketika itu menganggap kebanyakan. Terbalik. Nah, kayak itu. Mengerti lah? Supaya kita nih kada supan di mata Allah Ta'ala. Kayak apa di persidangan hari kiamat? Urusan duniawi hakun habis-habisan. Urusan agama kita maka bepalar-palar. La ilaha illallah. Selanjutnya, wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum, termasuk daripada akhlaknya salafun salih. Adamu syuhudihim fi nufusihim anna lahum nawafila minal ibadat. Mereka tidak memandang kepada diri mereka. Kada memandang kepada diri mereka bahwa mereka beisi amalan-amalan sunat dari ibadah-ibadah. Mereka memandang pada diri mereka kada beisi amalan-amalan sunat dari ibadah-ibadah. Kaya apa nih maksudnya? Dengarakan nih. Ini bukan berarti salaf itu kada menggawi sunat. Salaf itu paling rajinnya menggawi ibadah-ibadah sunat, ingatakan. Puasanya, salatnya, qobliyah, ba'diyah, qiyamul lail, kemudian duhanya, isyraqnya yang kita baca semalam, kaya apa kisah qiyamul lail para salaf. Mereka tuh giat urusan sunat, tapi ketika sebanyak itu menggawi ibadah sunat, khususnya salat, mereka tetap memandang pada diri, aku ni kadada nafilah, kadada gawian sunat nang aku gawi. Kenapa demikian? Karena mereka memandang ibadah-ibadah sunat nang digawi itu panambal, sebagai penambal wara gasan ibadah wajib nang ada lubang-lubangnya nang inya gawi, nang mereka gawi. Jadi di dalam pembahasan agama, salat sunat contohnya. Fungsi salat sunat itu apa? Manambali kakurangan-kakurangan di salat fardu nang kita gawi. Misal, ketika kita sembahyang, rakaat pertama sambil muntung membaca Fatihah, hati dan benak dan otak memikir ke sana kemari. Imbah ni handak singgah warung nasi goreng nang padas, nang spesial, lomboknya dipisah. Han sawat kaya itu kadang kita. Muntung baca Fatihah sembahyang. Nah, itu jar ulun kakurangan dalam ibadah kita kadang. Lubang-lubang, hal-hal nang kada sempurna dalam nang fardu. Ketika sujud, bujur, muntung, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Tapi pikiran ke sana kemari. Malam ini Arsenal versus Paris Saint-Germain. Wah, Liga Champion dipikirakan. Misal. Nah, itu tuh lubang kekurangan. Lalu menggawi salat sunat ba'diyah atau salat sunat lainnya, fungsinya manambali lubang-lubang kekurangan fardu. Nah, mereka salaf tiap menggawi fardu pasti setelah tuntung menganggap sumbahyangku banyak belubang. Sumbahyangku kada khusyuk lagi. Sumbahyangku banyak kekurangan di dalamnya. Padahal khusyuk banar sudah dibanding kita nih. Lalu mereka pandanglah yang sunat-sunat tu panambal wara, sehingga mereka merasa kada beisi modal ibadah sunat dibawa mati. Padahal mereka menggawi sunat. Karena mereka anggap apa? Sunat-sunat tadi sudah beralih fungsi menjadi penambah bagi nang fardu. Sehingga mereka pandang, aku ni bemodal nang fardu haja. Karena nang sunat nang banyak itu penambah bagi nang fardu. Han, kaya apa kita nang, wah, nang fardu aku ni sudah, sunat apalagi, bah, amun aku sawat kada masuk surga, dolim Allah Ta'ala. Muha. Nah, itu urang nang kurang belajar kitab-kitab tasawuf. Kurang belajar kitab-kitab kisah para salaf. Angkuh dengan ibadah. Mesawat aku nih hari kiamat kada masuk surga jua. Liwar. Kada adil Allah Ta'ala. Merasa qobliyah, ba'diyah, sudah, duha, qiyamul lail, tiap malam empat rakaat wara. Wah, sawat kada masuk surga jua aku ni, terlalu banar ih. Nah, ini nih nang perbedaan nang jauh banar antara kita lawan salaf. Mereka salaf itu sunat khusyuk, fardu apalagi, kadang tetangis dalam ibadah. Nang fardu tatap merasa belubang, lalu digawi sunat sebagai penambal, sehingga kada merasa menggawi nang sunat lalu-lalu. Ada kita sudah nang fardu banyak pikiran kasana kemari ngalar ngidul, nang sunat begitu jua ngalar ngidul pikiran sambil bekorek hidung sembahyang. Lalu beucap dalam hati, sawat aku kada masuk surga, zalim Allah Ta'ala. Mai. Itu biasanya orang-orang nang jar ulun kada mengkaji kitab-kitab salaf dalam bab tasawuf, lalu taakui angkuh, ibadah pun angkuh. Semakin banyak ibadah, semakin marasa. Ini bahaya. Mun kita membaca kayak ini nih, adamu syuhudihim fi nufusihim anna lahum nawafila minal ibadat. Salaf itu kada memandang pada diri mereka bahwa mereka merasa beisi modal sebelum mati amalan-amalan sunat, karena dianggap nang sunat tuh fungsinya sudah sebagai penambal nang fardu. Mangarti kita, oh, kada kawa aku nang betingkah nang piragaharat, nang sembahyangku haja khusyuknya kada. Kadang sembahyang duhur bingung rakaat berapa nih, empat kah tiga? Han, kita tuh nang takuring-takuring tuh pelakunya tuh. Nang bingung kita nih rakaat berapa sudah nih. Marasa kemudian beisi ibadah sunat, terlalu kita. Jauh banar, jauh banar lawan salaf. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum. Selanjutnya termasuk akhlaknya salafun saleh. Adamu istisyrafi nufusihim ila hadiyati ahadin jaa minal Hijaz. Termasuk akhlaknya salafun saleh itu tidak adanya perasaan berharap-harap. Nah, istisyraf. Kadada perasaan berharap-harap di dalam diri mereka kepada hadiah seseorang yang datang dari Hijaz. Apa Hijaz ini? Kisaran Makkah dan Madinah, kayak itu. Salafun saleh itu kadada perasaan harap, kadada bahaharap, bahasa kita Banjar, terhadap hadiah siapapun nang datang dari Makkah atau Madinah. Begitupun ujar Imam Sya'rani nang datang dari negeri Syam. Ini kayak apa gerang maksudnya? Ulun beri contoh, dengarakan penjelasannya. Makkah dan Madinah, begitupun negeri Syam, Syria dan yang lain, di zaman salaf itu merupakan kota yang maju. Di zaman salaf, 300 tahun setelah Rasul wafat, itu kan zaman salaf. Makkah dan Madinah tuh kota nang mutatawir, maju, lengkap, cenderamata banyak, perdagangan jalan, karena menjadi pusat orang-orang Islam dunia beribadah di situ. Sama kayak wahini kan gitu juga. Ibarat ada salaf bahari itu tinggal di Irak misal, atau salaf berasal dari Yaman, daerah kota-kota kecil, ada nang tulak bahaji, ada nang tulak umrah nih, orang dari kota kecil buhannya. Setelah sekian lawas keluarga ni umrah atau kawan ni berangkat umrah atau berangkat haji, mereka nang di kampung itu kadada muncul sedikit pun perasaan harap-harap mudahan nya bulik membawakan unta-untaan misal. Kadada harapan dalam hati, mudahan inya ingat lawan aku babawa ulih-ulih kain mangain. Mudahan inya kena pas bulik membawakan aku mamainan Makkah. Mudahan inya bulik membawakan aku kupiah sana ini itu. Mereka para salaf itu kadada lalu di dalam hati mereka terlintas berharap untuk diberi hadiah oleh orang nang datang dari kota-kota nang maju. Kalau pang tepikir dalam benak buhannya, ini nang tulak haji ini muridku nih. Di kampung muridku, aku nang melajari ilmu dan inya beduit. Bah, talalu banar mun bulik dari Mekah, dari Madinah kada ingat di aku. Minimal membawakan gamis barang. Dada bapikir kaya itu. Dada ada mustisyraf nufus. Kadada bahaharap untuk dibawakan urang hadiah tuh kadada. Dalam hati inilah, apalagi diucapakan, apalagi menyindir. Misal nih, kawan tulak ke Mekah, kan ada WhatsApp wahini. Disisindir WA. Aku nih kawan ikam kalo. Aku nih bekawan dari SD dah lawan ikam nih. Pokoknya ada kalimat-kalimat supaya kawan tuh beingat, bawakan aku hadiah kena bahasanya. Minimal onta-onta nang bejalan nang bisa takbir lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, nya unta mainan tuh. Kadada lalu-lalu taucap di dalam hatinya, kada terlintas. Agar apa? Dibawakan hadiah. Nah, kaya itu salaf. Adamut toma bahasa lainnya. Kadada sifat toma, tamak atau rakus terhadap hadiah orang lain. Nah, ini berat kita. Berat. Karena nang ngaran manusia tuh kadang muncul perasaan, bah, talalu banar nih, sawat kada ingat lawan aku membawakan hadiah. Han. Atau guru-guru, tuan guru, ustad melajari murid, murid tulakan ibarat berangkat haji atau umrah, mun bulik kada membawa oleh-oleh, talalu inya tuh, kada berkah ilmunya. Woi. Kada katuju lalu ulun nang itu tuh. Nang maancam murid kada berkah ilmu karena merasa inya malajari. Kada katuju ulun gitu. Itu intimidasi ngarannya. Kena dibahas masalah kaya itu. Seorang guru itu lebih katuju melihat muridnya menggawi hal-hal keagamaan daripada muridnya menghabiskan waktu untuk bahadam lawan inya. Itu kena kita bahas. Jangan sampai seorang guru itu baharap agar disembah murid. Nah, mengerti lah disembah tuh. Artinya agar murid tuh tahu lawan inya. Bujur-bujur memperhatikan inya. Guru nang baik kada baharap ngitu, tapi murid nang baik mengerti kondisi gurunya. Si guru kada baharap, si murid mengerti. Itu nang afdol. Ini jangan guru nang baucap. Menyindir-nyindir, itu kada sip. Karena ada pembahasan khusus masalah itu. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum adamu istisyrafi nufusihim ila hadiyati ahadin ja'a minal Hijaz. Selanjutnya, wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum an yushaddidu fil azumati ala dhaifi fa innahu la ya'kulu ba'da dzalika illa rizqah. Termasuk dari akhlaknya salafun saleh, an yushaddidu fil azumati ala dhaifi. Mereka bersifat memaksa untuk mengundang tamu datang ke rumah. Mereka bersifat memaksa untuk datang tamu ke rumah bememakan. Fa innahu la ya'kulu ba'da dzalika illa rizqah. Karena sesungguhnya si tamu itu ketika datang dijamu tidaklah memakan sesuatu kecuali memang itu rezekinya. Karena sesungguhnya si tamu itu tidaklah memakan sesuatu kecuali memang rezekinya. Kayapa nih maksudnya? Dengarkan. Salafun saleh itu bersikeras memaksa apabila tamu datang ke rumah. Artinya mun ada urang bailang jauh-jauh dari kota lain datang bailang kepada salaf nih. Makan, diberi makan oleh salaf. Salaf itu ketika tamu diberi makan oleh bebuhan sidin, mereka akan mengucapi, salaf tadi mengucapi pada tamu, "Amun pian ke kota ini lagi, jangan kada singgah, makan ja wadah ulun. Amun pian ke sini pulang, ke kota ini pulang, bejejalanan kah atau ada acara, jangan kada singgah, makan wadah ulun haja." Kenapa mereka kaitu baucap? Supaya tamu tu kada asaan. Mengertilah kada asaan? Supaya tamu itu kada merasa aku ni merepotkan. Kada merasa, wah, keluar duit sidin aku ilangi betutukar makan ini itu. Lalu beimit si tamu ni makan. Ibarat disediakan ayam ampat buting, dimakan saparapat haja. Kasian sidin, gasan anak sidin barang di rumah. Nah, salaf tuh menghindari tamu tuh asa-asaan ketika bemamakan. Sehingga kaya apa? Diucapi dengan lantang. Wah, pian tenang aja. Ini pian jangan ragu-ragu. Ulun kada direpotakan, bahasa kita nih wahini. Ulun ni kada direpotakan. Nang pian makan ni memang rezeki pian jua. Allah jua nang memberi rezeki dan memang takdirnya memang gasan sampai ke parut pian. Sehingga nang tamu tadi tuh kada asaan, wah, langsung lahap, wah, juhut berait, piringnya ditaguk. Menghindari asa-asaannya tamu sehingga mereka bersikeras memaksa itu. Muha menunjukkan kelegoan, legowo, nah, menunjukkan kelegowoan, muntung pandiran menunjukkan itu jua. Wah, pian jangan sungkan, datang ja ke sini tarus. Muha tuh ceria sambil beucap, lain pian datang ja tarus sini, anu, wah, itu kan kada sesuai tuh. Bingung tamu nih, maiya mau nyuruh kah, mau musir. Kada kaya itu, tapi muha dan pandiran sesuai. Datang ja tarus pian sini. Ini rezeki pian jua. Hakikatnya Allah ni memberi ulun rezeki melalui ini dan itu sampai tetukar ayam, memang gasan sampai ke parut pian jua. Wah, sehingga tamu tuh merasa kada asaan datang. Wah, behimat ai menutup ayam, kecap pang ambilakan jar. Oh, kurang ajar, kurang ajar jua tamu. Sampai minta ambilakan kecap. Tapi salaf tuh kaya itu tuh. Supaya tamu tuh kada asaan. Nah, ini yang dimaksud an yusyaddidu fil azumati ala dhaif. Mengerti lah? Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum syiddatu wara'ihim fi amri ta'am wa syarab, wallahu a'lam. Mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat dan mudah-mudahan diistiqamahkan duduk belajar di majlis ilmu sehingga mengerti mana nang dicontohkan para salaf, mana nang bujur sesuai arahan salaf, dan mana nang kada sesuai, khususnya di zaman kita ini. Sedikit ulun umumkan bahwa malam Kamis akan datang, majlis jelas tanpa diragukan libur. Karena sudah masuk Idul Adha. Jadi, majlis malam Kamis akan datang libur dan dilanjutkan di malam Kamis berikutnya. Jadi dilanjutkan 2 minggu akan datang. Persiapkan fisik kita seberataan, jaga kesehatan. Yang ada riwayat darah tinggi jangan tapi manutui lawan daging, disasadangi menyucuk sate dan semacamnya. Mudahan sehat berataan dan selamat berataan. Amin ya rabbal alamin.